Luto tayo guys, laswa, kamatis, sibuyas bombay, kunting magong lamang. Ayan, takpan muna natin. Dagdag na po natin guys yung saluyot o yung tugkatang. Yes, alright, laswa guys. Lubog lang natin. Ayan. Dagdag po natin yung okra. Yes. Dagdag po natin yung kapayas at saka kalabasa. Alright. Ayan. Green na green guys. Dagdag po natin ng konting bitsin, pampalasa. Patis, pampaalat. Oops. Mikos na konti. Yan. Ito na naman guys. Napaka green. Yan. Ayan na natin kumulo. Yes. Ayan guys. Lagay na po natin yung saikwa. Yes. Ayan. Tingnan nyo. Napakasarap yan guys. Yes. Lubog natin na konti. Alright. Tingnan nyo naman guys. Napakasarap. Simpleng ulam. Masustansya. Yes guys. Gusto na po yan laswa natin. Yes. Alright guys, laswa. Solve ko na naman. Yeah. Pusuan nyo rin guys. Laswa. Yes. Sabi ng English, Filipino eating grass. Right. Thank you guys. Mamua.